Dá lea Narsaq-gávpot Lulli-Grønlánddas dahje Ruonáeatnamis. Dán viesus orro egedebearaš, sii orrot várdosis mearragáttis. Stuoraviellja namma lea Johannes dahje Uju, son lea 10-jahkásaš. Eadni namma lea Signe ja su oaskis čohkká Katrine dahje Katta, son lea 6 jagi. Áhči namma lea Lars ja lea bivdi. Ollume ja olla. Guovtti beaivve geahčen, geassemánu 31. beaivve, lea Ruonáeatnamis álbmotbeaivi. Ja dalle galgaba Uju ja Katta leat mielde dánsumis. Soai leaba mielde ovtta dánsunjoavkkus ja Katta lea nuoramus dan joavkkus. Odne galget sii skuvllas hárjehallat. Gaskabeaivvi borramušan odne lea njuorjobiergu. Ruonáeatnamis borret hui olu njuorjobierggu. Ihttin lea Uju vuolgimin áhčis mielde bivdui. Dalle áigo Uju vuosttaš geardde geahččalit báhčit njuorjju. Katta lea eittomassán báni. Soaitá leat lihkku bátni sutnje ja su viellji. Dán dánsuma gohčodit njealješ dánsa. Katta mielas lea hui váttis dán dánsut. Karoline neavvu, son lea oahpaheaddji. Dál áigot mánát dánsut golmmaš dánssa. Mearas leat jieŋat vaikko lea geassi. Godde go son áhkku guoli? Odne galggašii áhkus guolli gaskabeaiborramuššan. Uju ja áhčči leaba dál vuolgán njuorjjobivdui. Soai ferteba jiekŋa váriid gaska vuodjit. Doppe han leat dat buoremus bivdosajit. Eai oidno gal njuorjjut, muhto dákko orro buorre bivdit, lohká áhčči. Gea, oainnát go dolle guokte njuorjju duogábeal jiekŋavári? It dán háve gal deaivan. Leago son dat lihkobadni? Albma maid baicce álge lottiid bivdit, soai dálkit daid deaivat go daid njuorjjuid. Lottiid gal maiddái sáhttá borrat. Soai geahččaleaba eará sajis bivdit. Uju áigu hávláriin geahččalit báhčit. Dat bávččagii gal veahá. Áiggut go oktii vel geahččalit, jearrá áhčči. In áiggo, lohká Uju. Ii odne gal šaddan njuorjjobiergu borramuššan gal. Viimmat lea dat stuorra beaivi. Buohkat leat čiŋadan Ruonáeatnama álbmotgávttiiguin. Čuojaheaddjit leat juo álgán čuojahit. Borramuša vuššet olgun go deaivvain leat nu čáppa dálki. Viimmat givssei biebmu. Ja beavdi lea maiddái gárvvis. Viimmat besset mánát álgit dánsut. Čuojaheaddjit leat girkus álgit ja seamma lea Katta ja su ustibat. Karoline lea gába go mánát leat nu čeahpit. Dánsumin manai gusto bures, olbmot nu doškot gieđaid. Dánsunjoavka lea vuolgimin dán márkkuid dánsut ja maiddái eará báikkiide. Doppe sii galget čájehit mo Ruonáeatnamis dánsut. Katta Láhppon bátni lei gusto lihkobátni.